Jeg не нуждаюсь в вашем одобрении. 21 år gamle Daniil har en drøm om å slå gjennom som rap-artist. Я не выбирал, где мне родиться. Теперь мой родной дом, правый берег. Men ukraineren har fått et problem. Han er født og oppvokst med å snakke russisk. Derfor vil han også synge på morsmålet. То, что я читаю по-русски или пишу на нём или разговариваю на нём, это не означает, что я что-то имею против украинского языка или против украинского языка как государственного. Я просто пишу так, как я думаю. Как бы русский это мой first language. Her rapper Daniil på et utested i hjembyen Kyiv for 2 år siden. Men nå har politikerne bestemt at ingen kulturelle arrangementer kan være på russisk. Jeg forstår hvorfor de ввели disse reglene, men jeg forholder meg til dem довольно негативно. Потому что это означает, что такие, как я, не будут иметь возможности выступать. Таких, как я, принято будет как-то канцелить, бойкотировать в обществе и так далее. Конечно, мне неприятно. De varmer opp stemmen. Dette kurset for ukrainere som vil perfeksjonere uttalen sin. Lydene må sitte. Språket blitt en viktig del av motstandskampen. У мене є декілька причин, тому що, по-перше, я хочу вдосконалити свою українську мову, бо я все своє життя спілкувалася російською мовою, і через це українська, вона деформується. Дуже багато слів, вони або виходять із вжитку, і ми втрачаємо. Krigen har ført til at flere og flere velger bort russisk. I hovedstaden regner over 80% at ukrainsk deres første språk, men russisk fortsatt utbredt. Under halvparten sier at de snakker ukrainsk hjemme. Tidligere i år ble det sovjetiske symbolet på statuen Moder Ukraina i Kyiv fjernet. Ukraina prøver å distansere seg fra sin felles fortid med Russland. I Kyiv ble det i år forbudt med kulturarrangementer på russisk. При тому, що у нас є російськомовні громадяни, але ми не хочемо, щоб російський культурний продукт ставав такою зброєю, як є кулі від російських солдат. Росія вторглася до України і заявляє, що всюди, де є російська мова, це територія Росії. Даниил må se langt etter å stå på en scene i hjembyen. Han påpeker at han like mye ukrainer, selv om han synger på russisk. Drømmen om å bli artist vil han ikke gi opp. Jeg буду стараться делать своє і доносить свій меседж. Я буду доказувати людям, що я не проросійський агент, я не працюю ні на кого-то там. Я простой человек, у которого є альтернативне мнение на ситуацію.